Allah'ın davasını bu kutlu devletin neferleri hakim kılacak. Hak galip, batıl zahir olacak. Allahu Ekber. Gayrı kıyamet sancağı benim elimdedir. Bana yaşattıkları evlat acısının intikamını Melikşah'tan pek fena alacağım. Kuvvet seferi hazırlıkları çok mühimdir. Ne bir eksik ne de bir gecikme. Hiçbirini affetmem. Benim sadık yiğitlerim, devlet içindeki en güçlü zümre biz olacağız. Hem kuvveti koruyalım hem de intikamımızı alalım. İki kişinin ihanetinden şüphelenirim. Benim sultanımız ile ivedi görüşmem icap eder. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.